Liputan Gampông News. Akibat diguyur hujan deras, 5 hari yang lalu sejumlah petani di Gampông Kubu Raya, Kecamatan Peusangan Siblah Krueng, Kabupaten Bireuen merugi. Dari 50 hektar areal persawahan warga, 15 hektar tanaman padi milik warga Gampông Kubu Raya mati akibat tergenang air hujan. Hal tersebut diungkapkan Fitrizal, Keuchik Gampông Kubu Raya, kepada Liputan Gampông News, pada Selasa tanggal 11 Januari tahun 2022. Perkirakan 15 hektar tanaman padi mati, dikarenakan 5 hari yang lalu hujan sangat lebat, 15 hektar yang telah ditanam padi terbenam air, sebut Keuchik Fitrizal yang akrab disapa Ateng. Sejumlah petani merugi, kini pihaknya minta dinas terkait agar bisa membantu dan memberikan bantuan benih padi untuk petani di Gampông Kubu Raya. Keuchik Ateng berharap Pemkab Bireuen maupun pemerintahan Aceh untuk segera membantu dan menyalurkan bantuan benih padi dan pupuk untuk petani. Saat musim tanam tiba, pupuk sangat langka, pemerintah dalam hal ini dinas terkait harus serius membantu petani dan kelompok tani. Pak Keuchik, nyoe keuadaan padi nyoe peue jeuet maté nyoe mandum, Pak Keuchik? Karena ujeuen. Hah? Karena ujeuen. Karena ujeuen, banjir. Banjir. Padit trép ka nyoe? Kira-kira 5 uroe ka likot. 5 uroe ka likot. Ya, bah. Jadi droeneuh selaku Keuchik, Keuchik peue nyoe? Keuchik Kubu Raya. Keuchik Kubu Raya. Soe nan droeneuh? Fitrizal. Fit? Rizal. Fitrizal. Jadi, peue treuk na permintaan dari pemerintah dalam keadaan musibah petani-petani di gampông droeneuh nyoe? Bantuan. Bantuan? Untuk ke petani-petani yang na di gampông. Oh, untuk petani. Seperti jih bijéh. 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 Nyan lom pupuk-pupuk nyang ka lheueh geuboh nyoe, hana jeuet geubuet lé, kabeh reuloh. Kabeh reuloh. Jadi masalah pupuk pun na langka. Langka pupuk inoe. Langka pupuk. Langka pupuk putéh. Pupuk putéh langka. Langka pupuk urea. Peue keuh dinas terkait nyang petugas-petugas terkait nyang masalah pupuk pun na itreun u lapangan di cit petani? Na, na itreun. Na itreun. Cuman pupuk terbatas di jih untuk icok melalui KK. Icok ngon KK. Ngon KK. Peue keuh selama nyoe nyang dibentukkan, dibagi nyan per KK, peue merugikan masyarakat petani, peue menguntungkan? Menguntungkan, karena meunyoe hana geucok KK kan barang mintèe di awak-awak meusawét ka icok cit. Awak meusawét icok cit. Awak pula sawét ka icok, meukanan ata KK nyoe ka icok lé. Ata nyang KK nyoe hana icok lé. Menguntungkan, menguntungkan petani. Petani. Menguntungkan petani. Jadi, droen memohonkan bak pemerintah Pemkab Bireuen dan dinas terkait untuk membantu seperti bijéh. Bijéh. Bijéh dan pupuk. Dan pupuk. Supaya bèk langka di pasaran. Ka jeuet, Pak. Terima kasih, Pak. Selain itu, Keuchik Ateng juga mengutarakan persoalan air bersih di desanya. Warga kesulitan air bersih padahal sumber airnya sangat dekat, dia berharap PDAM bersedia memasang instalasi air bersih ke Gampông Kubu Raya. Kebutuhan air bersih untuk masyarakat di sini belum terpenuhi, semoga pihak PDAM segera menyambungkan pipa ke Gampông Kubu Raya supaya ketersediaan air bersih untuk warga terpenuhi. Untuk diketahui, sementara ini sumber air yang ada tidak layak konsumsi, dikarenakan Gampông Kubu Raya sering banjir. Terakhir, Keuchik Fitrizal mengharapkan kepedulian Pemkab setempat untuk membangun sarana air bersih supaya warga di Gampông Kubu Raya bisa menikmati air minum yang layak konsumsi. Jadi, Pak, peue treuk keluhan masyarakat inoe, Pak? Keluhan masyarakat inoe yang penting that kamoe inoe membutuhkan PDAM, ie bersih nyan untuk geujép lé masyarakat, karena kan ie inoe di gampông kamoe kreueh bacut. Karena umum jih ureueng ka meuploh-ploh thon geujép ie nyan, ie kreueh nyan, kadar jih le garam meunan teuk, jeuet keu boh harôn ie nyan. Maka jih kamoe membutuhkan inoe karena PDAM pih toe nyang pat. Beutôi jih, pemerintah daerah diperhatikan kamoe untuk meupeureulee ie PDAM. Jadi, Pak, selama nyoe peue keuh dari dinas terkait pernah dicék keu gampông droeneuh jak u lapangan? Hana pernah, masalah PDAM nyoe hana pernah, tapi kamoe peuék bak musrembang sabe-sabe na, tapi PDAM nyan hana. Bak musrembang sabe-sabe na di, gampông kamoe peuék ka 2 thon ka likot ka lheueh kamoe peuék nyan sampai bak kecamatan kamoe peutheun teuk nyang bahwa kamoe membutuhkan PDAM, ie bersih untuk nak geujép lé ureueng. Pak, nyoe peue gampông, Pak? Kubu Raya. Kubu Raya, kecamatan? Peusangan Siblah Krueng. Peusangan Siblah Krueng. Ya. Peusangan Siblah Krueng. Ya. Kubu Raya. Soe nan droeneuh, Pak? Fitrizal. Droeneuh sebagai geuchik inoe? Geuchik. Geuchik. Ya. Geuchik. Kubu Raya. Kubu Raya. Adi Saleh melaporkan dari Bireuen, Aceh.